con el auspicio de Atacama Cosán, donde la seguridad es un valor de vida. Presenta Crónicas. Algo comenzó a generar mucho ruido en Copiapó. Quisimos saber de qué se trataba. Llegamos a la casa de Iván Olivares, músico y sonidista, dueño de la sala de ensayo y home studio de nombre Metarruido. En este lugar nació el proyecto de una radio online. Vi la necesidad de poder apoyar a las bandas que visitaban este lugar y posterior a eso se me ocurrió una idea de poder hacer un tema de radio streaming. Difundir en vivo a bandas emergentes de la región de Atacama es la principal propuesta de este joven copiapino, una idea que se concretó hace ya 3 meses. Es una idea como una forma de devolverle a Copiapó todo lo que nos ha aportado a la región, al menos a mí como músico también, porque he ganado mucha experiencia, la música acá me ha alimentado y es como una forma también de retribuirle a la región, aportando con cultura, con arte y difusión de bandas locales. Pero ante la falta de espacio llevó su proyecto al resto bar Tololo Pampa, donde su dueño les brindó el lugar que necesitaban. Y aquí en Copiapó la verdad es que hay como muy poco espacio o instancias donde los chiquillos pueden mostrar su música. Los chicos están bien motivados porque tienen un espacio nuevo y eso les va a abrir un poquito más las puertas a que se hagan más cosas. Desde este conocido lugar de encuentro, cada miércoles Iván y su equipo realizan el programa Metarruido al aire, con entrevistas y música en vivo. Transmiten vía streaming y por Facebook, además de contar con la aplicación para celulares. Mi nombre es Felipe Arredondo y aquí comienza el 16º programa de Metarruido al aire. Estamos dando el espacio para que todos los artistas, y no solamente artistas, sino que para toda la gente que esté haciendo algo por la región, pueda venir a darse a conocer, pueda también tocar acá en vivo. Ojo que todos los miércoles estamos transmitiendo desde Tololo Pampa, desde las 6 de la tarde hasta más o menos las 12 de la noche. Más de 100 invitados han pasado por los micrófonos de esta innovadora radio online de Copiapó. Son oportunidades que uno tiene que aprovechar en la vida porque no a todos se les dan. Más cuando la música rap es más conocida como callejera, es un sonido más urbano y no todos los raps son del mismo contexto. Creo que este programa ha dado un gran espacio y una vitrina muy grande a todos los cantautores o a los artistas o a los diversos personajes que tiene nuestra ciudad. Aguante Metarruido, aguante La Contracorriente, Sismo Banda y Cantos Libres. Por ahora, Metarruido al aire se sostiene con algunos auspiciadores. A futuro esperan postular a proyectos para poder crecer y seguir otorgando un espacio a la música emergente de la región.